Stutta svarið er nei, það ekki hægt að borga íbúð með veðflutningi. Algengstu leiðina til að greiða fyrir íbúð að borga með láni og eða peningum eða bara peningum og einnig að færast aukana, svo kvöldum makaskipti, þá fólk að skipta á eignum og ef þú með dýrareign, þá borgar sá sem með ódýrareignir með peningum eða láni. Það eins og ótrúlega algengum miskilningur að setja að borga með veðflutningi. Veðflutningur í raun og bara þú ert að taka láni sem hvílur eignin þinni og flytja hann yfir á næstu eign. Og þú engin peningar sem að koma út úr þessu láni því að hvert lán bara peningur einu sinni eða þegar það tekið. Þannig að segjum að þú sért í langri eignakeðu, 5 eignir. Og þá virkar þetta þannig að eign A, sem síðasta, fyrsta eignin raun og veru, peningarnir úr eign A rúlla áfram í B, C, D og E. Þannig að það kannski 5 fasteignasalar og 10 lánastofnanir sem þurfa að vinna saman að því að flytja peningarnir úr A yfir E. Þannig ef að þú ert með veðflutning, þá getur flutt lánið yfir á næstu eign. En þá þarfst að fá peninga frá kaupandan þínum til að setja áfram á seljandan þinn til þess að hann fái peninga samlega viðflutningi.